Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Chương lớp này nên xong lưu yêu ông phi sạc xây sẽ hạ đất nước nông ca riêng ở PPP tentang kerap sasana Islam tata sạc xây bần top ông phi dương lượng lang ông phi quả li tỏ hỏi nút tata sạc xây miên sẽ rạc xâm khăn ở bài khách chung bình bà nhà hà rù con đi cả rù có sạc rạc đi cả nên tệ tôn ông bà nhà hà sạc xây ní cư miên sẽ rạc xâm khăn đòi xa sạc xây dương đăng hai thà cư chỉ nẹ đài trừ từ tuôn khó trừ chung phua phô đường miên rư có ca chọt và cảnh xây xế xâm rắp khu xoa mây phía đại dĩa nơi phê kroi kroi mọc vì kroi bị ca điệp hạ miên đây thà chôn cá nẹ khlác con miên ca song xây từ lưu khu xa phô thơ mây thơ mong đi đại cốt bẩn mạng đấng thà ta nẹ tổng ọt ní bàn điệp ca hay đường nữ ជួនកាលអាចពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកូនចៅរបស់គ្នាថាជួនកាលអ្នកខ្លះចោតប្រកាន់ថាជាកូនដែលមិនស្របច្បាប់កូនគ្មានឪពុកឬក៏ឪពុកមិនស្របច្បាប់ដោយសារគាត់មិនដឹងថាអ្នកទាំងពីរនឹងបានរៀបការស្របច្បាប់ចឹងសាក់សៃនេះគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់ក្នុងបញ្ហានេះចឹងអ្នកដែលធ្វើសាក់សៃទាមទារឲ្យអ្នកដែលទៅនោះគឺស្គាល់អំពីសន្តានរបស់កូនប្រុសឬក៏កូនស្រី ហើយដើម្បីឲ្យដឹងច្បាស់ថាតើសមាសភាពនោះជាសមាសភាពដែលត្រឹមត្រូវល្អជាបុគ្គលដែលអ៊ីស្លាមទទួលស្គាល់ដើម្បីខ្លួនធ្វើជាសាក់សីសម្រាប់អ្នកទាំងពីរនោះចឹងនៅក្នុងជំពូកនេះអ្នកនិពន្ធឬក៏អ្នកសារិះអ្នកដែលបកស្រាយនៅក្នុងគិតាបនេះបានលើកឡើងថាសាក់សីគឺជាសារៈមួយដើម្បីសះនិកា ព្រោះបើសិនជាគ្មានសាក់សីទេមានន័យថាការនិកានេះគឺមិនពេញលក្ខណៈទេអញ្ចឹងគឺគាត់បកស្រាយដោយលើកយកអំពីអាយត៍កុរអានដែលអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាបង្ហាញអំពីលក្ខណៈពិសេសរបស់សាក់សីអល់ឡោះបានមានបន្ទូលថាអូស៊ូប៊ីឡាហ៊ីមីនាស់ឆៃតានិរ៉ាជីមបិស្មិលឡាហ៍រ៉ាហ្មានិរ៉ាហ៊ីម فإذا بلغنا أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم មានន័យថានៅពេលណាហើយដែលពេលកំណត់របស់ពពួកស្ត្រីដែលជាប្រពន្ធប្រពន្ធនេះពេលកំណត់សំដៅទៅលើថាការលែងលះរបស់បុរសទៅលើប្រពន្ធរបស់ខ្លួនពេលណាដែលដល់កំណត់មានតែផុតពេលវេលានៃការលែងលះនេះ ฟะอัมซิกูฮุนนะโจผู้เนี่ยอัลเลาะห์บานនិយាយទៅកាន់ពពួកបុរសដែលជាប្តីថាโจผู้เนี่ยរួមរស់នៅជាមួយនាងដោយស្របច្បាប់ឬក៏អ្នកសម្រេចចិត្តថាលែងលះនាងប៉ុន្តែធ្វើត្រូវតែជាលក្ខណៈស្របច្បាប់ទៅតាមអ្វីដែលអល់ឡោះបង្កប់ប្រាប់ចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះនៅក្នុងអាយ៉ាត់នេះគឺអល់ឡោះចង់បង្ហាញប្រាប់ថាតើតើនឹងបញ្ហាការបលាក់គឺបលាក់រជ្ជ័យ ក៏ឡារជ្ជ័យមានន័យថាក៏ឡាមួយឬក៏ក៏ឡាពីរនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមដែលប្តីមានសិទ្ធិនៅក្នុងការវិលត្រឡប់ទៅវិញទៅរកប្រពន្ធរបស់ខ្លួនវិញឬក៏សម្រេចចិត្តក្នុងការលែងលះដាច់ចឹងកន្លែងនេះអល់ឡោះបានប្រាប់ថាបើសិនជាដល់កំណត់ហើយអ្នកត្រូវជ្រើសរើសទៅសម្រាប់ប្តីប្តីនេះជ្រើសរើសថាតើគួររស់នៅជាមួយប្រពន្ធរបស់ខ្លួនឬក៏សម្រេចចិត្តក្នុងការលែងលះប៉ុន្តែក្នុងស្ថានភាពទាំងពីរនេះទោះបីជាលែងលះក
ហើយស្រោចកាក់ទៅតាមអវ័យដែលអល់ឡោះគាត់សុបហានតាឡាបង្កប់ប្រាប់អល់ឡោះបានបន្តថាចូលពួកអ្នករកសាក់សីពីអ្នកដែលជិតទៅធัวក្នុងចំណោមពួកអ្នកអញ្ចឹងមានន័យថាទោះបីជាអ្នករួមរស់នៅជាបន្តរស់ជាមួយគ្រួសាររបស់អ្នកឬក៏អ្នកត្រូវការបែកបាក់ពីក្រុមគ្រួសាររបស់អ្នកលែងលះនេះក៏អ្នកត្រូវតែរកសាក់សីដើម្បីឲ្យដឹងឮចំពោះបញ្ហានេះ ຈຶ່ງແນ່ໄດ້ບອກສາຍໃນក្នុងກິຕາບນີ້ບານເລືອກຫຼັງຖ້າກ່ອນຕາຈິການເລັກແລະຂ້ອຍປີການຮຽບການໃຫ້ກໍລະຣະຈະຍາກໍລະໄດ້ເວີຈຸດໃນໄວມາອໍລະປາອະຍຸສັກໄຊຈົ້ງຕຸມລ້ອມການຮຽບອະພິພິພີໄດ້ປ້າມປີມະນຸດມັນໄດ້ສະກອລຄືນີ້ແນ່ດະຕີ
ដើម្បីយកគ្នាជាគ្រួសារអញ្ចឹងត្រូវតែមានសាក្សីដើម្បីអីដើម្បីដឹងឮចំពោះការរៀបអភិវិពីស្របច្បាប់របស់គាត់នៅក្នុងហាទេសមួយដែលអ្នកបកស្រាយបានលើកឡើងអំពីបញ្ហាសាក្សីនេះប៉ុន្តែគាត់ថាហាទេសនេះជាហាទេសដ៏ឯកដែលមិនអាចយកធ្វើជាភស្តុតាងបានដឹកក្នុងអត្តន័យឬក៏ការលើកឡើងនេះគឺហាទេសនេះចង់បង្ហាញថាជាហាទេសដែលគាត់ថាមិនអាចយកធ្វើជាសាក្សីបាននៅក្នុងនោះគឺ Nas hadis ni ke la nikah illa bi waliyyin wa shahidain adlin mean ni tha man chat tok tha che ka nikah muoy trom trou te luh tra tae mean saksay dael mean lakkhana krup kroan peing lakkhana hai ning che ha tha on leuk leng tae mean wali leuk leng tae mean wali krup lakkhana hai ning saksay pi neak dae yuttithoa Nhi cư chìa với đài át thần đây được nông hành đế con thái Nẹ bỏ sài ba lực lao thằng chìa hạt đế đài Mình ai vừa thua chìa bỏ tác là xá Chìa hạt đế đài tội Xùm nô môi xua thả Đại sao miên ca khi lạc ưu lầm trong tùm đời ní Miên ca lực lao thả ta xạ xây Nông nông ca nì ca chỉ ca chạm bách Rứ có chìa lạc khăn mùi đại trôi tầm miên Rứ có mình mặn mình mên chìa lạc khăn mùi tế thiết bất bộ viên ចុះឧឡាម៉ាមានការគិលាភនីត្រង់ថាឧឡាម៉ាមួយចំនួនបានលើកឡើងថាការសាក់សៃឬនៅមិនមែនជាលក្ខខណ្ឌនៅក្នុងការនិកាទេតែផ្ទុយទៅវិញការប្រកាសដើម្បីឲ្យដឹងថាអ្នកទាំងពីររៀបការឲ្យអ្នកភូមិអ្នកស្រុកដឹងឮអ្នកផងភូមិផងរបងជាមួយដឹងឮថាអ្នកទាំងពីរនេះជាអ្នកដែលគូសកលនឹងគ្នាមានការស្រីដណ្ដឹងមានការជាប់ពី ជាមួយនឹងគ្នាហើយនឹងកំណត់ថ្ងៃរៀបអភិវិពីអានេះសំខាន់ជាងសាក្សីនេះជាការលើកឡើងរបស់អ៊ុលម៉ាដោយយោងទៅលើហាទីសរបស់រ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លឡោះអាឡីនូអានិកាមានន័យថាចូលពួកអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសពលរដ្ឋអំពីការពីការរៀបអភិវិពីអញ្ចឹងសម្រាប់ទស្សនៈដែលលើកឡើងថាសាក្សីមិនមែនជាលក្ខណៈចាំបាច់ឬក៏មិនមែនជាលក្ខខណ្ឌនៅក្នុងការនិកាអភិវិពីទេនោះ គឺយោងតាមហាទីសនេះឯងដែលហាទីសសុហេតដែលសារហាទីសដែលលើកឡើងខាងដើមនេះគឺអ្នកបកស្រាយនៅក្នុងគិតានេះថាមិនមែនជាហាទីសដែរតែសសុហេតទេអញ្ចឹងជារួមមកវិញអ្នកបកស្រាយនៅក្នុងជំពូកនេះគាត់បានលើកឡើង4ចំណុចជុំវិញបញ្ហាគិលាអ៊ុលម៉ារវាងថាចាំបាច់ត្រូវមានសាក្សីឬមិនចាំបាច់នោះមាន4ចំណុចគឺទី1ប្រសិនបើការនិកាការរៀបអភិវិពី6នៅពេលដែលអេយ៉ាបកាប៊ូល គ្មានទេមានសាក្សីផងហើយនឹងបានប្រកាសដឹងឮដល់អ្នកភូមិអ្នកស្រុកបានដឹងឮផងអញ្ចឹងការនិកាសនេះគឺគ្មានអ្នកណាមួយសង្ស័យថាមិនត្រឹមត្រូវទេចង់តែជាជំនិតមួយឬក៏ជាទង្វើមួយដែលល្អបំផុតគឺមានន័យថាពេលដែលអេយ៉ាបកាប៊ូលក៏មានសាក្សីប៉ុន្តែមុននឹងដល់អេយ៉ាបកាប៊ូលនេះគឺមានការប្រកាសដឹងឮអំពីព័ត៌មានថាគូសកលទៅពីនេះគឺនឹងរៀបការស្របច្បាប់ដោយសារមានការស្ដីដណ្ដឹង ហើយដែលសារមានការគេហៅថាកំណត់ថ្ងៃរៀបការទៅធ្វើទៅតាមសុណាហរបស់រ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លាមចេញចំណុចទី1នេះដែលយើងសង្កេតឃើញថាជាចំណុចមួយដែលបងប្អូនអ៊ីស្លាមរបស់យើងនៅតាមសហគមន៍អ៊ីស្លាមរបស់យើងគឺធ្វើរូបភាពនេះឯងធម្មតាយើងសង្កេតឃើញថាមុននឹងបានគ្រួសារមួយគឺឪពុកម្ដាយទៅសង្ឃាងតែងតែផ្សំគុំសើបសួររកពួយសណ្ដានគេហៅថាឬកូនប្រសា ហើយខាងស្រីនេះក៏មើលមកសម័យខ្លួនខាងប្រុសថាតាសំនឹងទុកជាអនាគតរបស់ខ្លួនពឹងពាក់ថាជាប្តីរបស់ខ្លួនត្រឹមទៅឬក៏អត់អាចថានាំខ្លួនទៅរកសុភមង្គលស្របតាមជាអាសាសអ៊ីស្លាមទៅអត់គឺតែងតែមានបញ្ហានេះចឹងតម្រាំមកដល់ថ្ងៃរៀបការគឺឪពុកម្ដាយនឹងសង្ឃាអ្នកភូមិសាច់ញាតិនឹងសង្ឃាគឺតែងតែមានការជួបគ្នាពិភាក្សាគ្នាតម្រាំដល់កន្លែងថ្ងៃរៀបការនេះហើយគឺជារូបភាពនៃការអ៊ីឡាន នៃការប្រកាសឲ្យអ្នកដទៃដឹងឮវាសំខាន់ជាងសាក្សីទៅទៀតចំណុចទី1ដែលឧលម៉ាបានលើកឡើងនេះគឺចំណុចមួយដែលយើងតែងតែសង្កេតឃើញថាស្ទើរតែ 100% ដែលសហគមន៍អ៊ីស្លាមរបស់យើងគឺធ្វើរូបភាពនេះឯងចំណុចទី2ប្រសិនបើការរៀបការមួយមានសាក្សីប៉ុន្តែមិនប្រកាសឲ្យគេដឹងឮទេចឹងនិយាយថាថ្ងៃអេយ៉ាបកាប៊ូលមានសាក្សីទទួលស្គាល់ប៉ុន្តែការមនុស្សទូទៅគឺមិនបានដឹងឮថាអ្នកទាំងពីរនេះបានរៀបការទេចំពោះចំណុចនេះ ទាក់ទងនឹងបញ្ហានៃការត្រឹមត្រូវឬមិនត្រឹមត្រូវឧឡូវម៉ាដែលជាអ្នកបកស្រាយពីតាមនេះបានលើកឡើងថានៅមានចំណុចសង្ស័យមានន័យថាខ្វះចន្លោះមិនដូចចំណុចទី1ដែលមានទាំងសាក្សីផងមានទាំងការប្រកាសដឹងឮផងដោយឡែកចំណុចទី3ប្រសិនបើការរៀបការមួយមានការប្រកាស
Manuh tu ta dang lue ko pantae mon mean sak sei knong pe ejap ko bul te. Tam tesana trom trou knong chumnuch ni keu nikah nu keu trom trou. Yeung tam hadith robas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dai lai chumnuch ti 4 prosan ba ka riep ka 1 sak sei ko khmien knong pe ejap ko bul. Ti 2 knong pe dai ielan phdal pordamien da manuh tu teu dambei adang ampi ka riep ka kon chao robas khluon ko at mean dai. Chang ka riep ka ni tam tesana ro ulama ba nijey tha គឺខ្វះទាំងពីសារៈទាំងសាក់សីផងទាំងការបង្ហាញដឹងលឺផងអញ្ចឹងការនិកាសរបៀបនេះគឺមិនស័ក្តិទេអញ្ចឹងយើងនិយាយជារួមថាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍មួយមិនអាចស្ងាត់ជ្រងំតែខ្លួនឯងរវាងសម័យខ្លួនប្តីប្រពន្ធប្រុសនិងស្រីហើយរៀបការតែប៉ុណ្្នឹងទៅដាច់ខាតគឺមិនចាប់ទុកជាការនិកាសមួយដ៏ត្រឹមត្រូវទេមូលហេតុអីព្រោះសាសនាអ៊ីស្លាមត្រូវការខែរក្សាកតញ្ញូពូជពងវងត្រកូលរបស់កូនចៅនីមួយៗមានពូជមានពងមានឪពុកមានអី
ទោះបីជាមានការប្រកាសថាការនិកានេះស្របច្បាប់ទេគឺអាចប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសនៃថ្ងៃក្រោយអញ្ចឹងបានអួតជាឧលមៈនិយាយថាវាខ្វះលក្ខខណ្ឌដែលមិនអនុញ្ញាតឲ្យការនិកានោះគឺសាស្ត្រត្រឹមត្រូវនោះទេការលើកឡើងបន្តរបស់ឧលមៈជុំវិញបញ្ហាលក្ខណៈរបស់ស័ក្តិសិទ្ធិគឺត្រូវតែជាអដិល័យមានន័យថាស័ក្តិសិទ្ធិទាំងពីរនេះគឺត្រូវតែមានស័ក្តិសិទ្ធិពីរនាក់អញ្ចឹងស័ក្តិសិទ្ធិទាំងពីរនេះគឺត្រូវតែជាអ
Islam. Semdau tu lu tak bukul kita dah tu ibadat jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Jam kira lu yo tu je saksi. Hal je nak dai sengkum tu sekolah. Jang je tha men tu na wai dah jelek nak cikom cikom nak nong sasna Islam ti. Udah hal nak lah kuat. Sembelit mampet men samrum. Seliak kau klay. Lecing alrat nak nong pum na ping pum. Anak lah tiap semdai semdau men saksam je dah tu ibadat jumpa Allah. Anak kau tha. ໂດຍປີອາກັບກະຍາໃນອິດສະລາມຈອງບ້ານຄັ້ງຕູນະທີຈະສັກໄສໃຫ້ຈັ່ງສັກໄສນີ້ຖືໄດ້ຈະແນັກໄດ້ຖືອິບາດາຈຸບອັນລະຫໍຈະແນັກໄດ້ແລະສາພິບໄຟໂນໃນក្នុងສັງຄົມພອງໄດ້ອັນຈະກໍໄຮຫາຍຈະມະນຸດປຸສທໍາມະດາສັກໄສຄືຈະມະນຸດປຸສສໍາລັບການຖືສັກໄສໃນក្នុងເພດໃນក្នុងເພດນີ້ກະມຸກັນລະໄຟຫາຍຈະແນັກໄດ້ຄົບອາຍຸດອນອາຍຸປິ່ນໄວດັງກະໃດນີ້ຄືສິຟັດມະນຸດໄດ້ຄ
ហើយតើតូនឧបញ្ញាអ្នកស្ដាប់លើនេះគឺសំខាន់ដោយសារអីព្រោះគាត់ជាអ្នកដែលត្រូវត្រួតពិនិត្យទៅលើការនិកាសនៅពេលដែលឥជាប់កបុលនេះតើវ៉ាលីគាត់និយាយទាំងត្រឹមត្រូវឬក៏អត់ពេលដែលគាត់និកាសកូនចៅរបស់គាត់ហើយការដែលគាត់សម្បុតកូនចៅរបស់គាត់ឬក៏បកូលកូនចៅរបស់គាត់មានច្រើនថាកូនមួយណាដែលគាត់និកាសហើយស្របតាមពេលដែលស្ដីដណ្ដឹងឬស្របតាមការចង់បានរបស់កូនប្រុសរបស់យើងជាសាក់ស្ដីទៅនឹងជួនកាលវ៉ាលីគាត់ថាខ
chúa con mùi tiệt sền chẳng xả say phê nước tôi như kia tôi đặt chứ bà sân bà có đặt lưu tiền chứ bà cô đặt lòng khóa hơi sự phạt đi khóa hơi sự phạt đi trên tiềm thì ấy nẹ đài chứ xả say nước chứ nẹ đài lưu hai miên xâm lên là ai gì mà khó rạp phải khó hơi trớ chẳng thật tuổi dục sự phạt nó bóng nẹ đài và liên hoặc nát cứ nà tuyệt vời nà tuyệt vời nếu xâm lâu từ lưu đài nẹ là ai đi gì mà mình đi thang ai mình xô xùm lệnh bán được về để có trở cá rung lực ở bầy mùi chẳng tiện tôi nộp bánh hát này dị bán ý xùm đau từ lớn nơi phê la hơi là miền cá cho rạc cảnh miền cá song sai cao thì cao thì là phì hơi miền nạ mở lực là thắng bậc phô lý thì có đòi xa bậc phô lý đừng sợ trái đi trên đại đại mà điểm cái dưỡng xạ xây trên đại đại tò bà miền đi thang dưỡng trên đại đăng lưng đứng đứng chẳng tiêm thì ở con trên đại đại bậc phô lý là ái này dị bán xô xùm lệnh bán đám ấy to quá chụp cuộc bánh hà đó nít phục quát trên đại đáy xâm khăn khăn ông bánh hà tệ tôn ông bánh hà xạ xảy đi ca lực lao đó bảo là mà môi trường luôn chung vinh bánh hà xạ xảy khi trâu khi lực lao thà rồi cả phục quát bán lực lao này chung lực thà xạ xảy mình trâu vô ông phí xe đó bảo vật lý xe xe khu chiêng nên đặt xe phục ta ta tu ta luôn là bảo vệ lý đề rứa vật sai cồn cồn vật cao tu cao luôn cho tục rào robot hàng sấy rứa vật hàng hàng sấy rứa hàng vật quần thế dùng mà thừa vật lý ưu thì họ cồn sấy mà nè đại trời được cả phục bóc quan trên đại thừa vật lý chẳng phải sân bây giờ ta robot cồn sấy này đại kiểu phục robot vật lý nè dùng mà thừa sạ sấy ô là mà mua dùng thảo sạ đi mà sao vì chiếc sai robot vật lý
Đôi khi đại đại, bà sân bà bên đi cá này ở bốc chí và lý. Hai, dô con pro rộng bà quát, đại chỉ buông môi bà quát xây mà thưa và lý. Ô là mà thảo sạch thì. Đôi khi đại xài con, xài cháu, cháu tu, cháu luôn bà quát. Rồi có xài ở bốc bà quát, chỉ ta, ta tu, ta luôn làng tờ lờ, rộng bà lý, cửa ở sạch thì. Tên khang bà rõ chỉ bà đấy, rồi có khang sạch đấy chỉ bà quân gọi sạch đại. Đại xá, kỳ lực làng thang đại xá này chỉ xài, bùi bùng, bùi bùng rộng bà quát. Còn bàn tay xâm rạp mất xả lạc ní. Nè bỏ xài kì ta bàn lực là thà mân mên chìa bánh hà thì ta câu lúc xóa hiếp mê đi thà ta sẽ nặng để trầm trời thông mất xả lạc ní cứ mân ai bạc đi xài bàn thì tụ bây chìa phục kì nè đại điểm ca côn pro rô bò qua thư xạ xây có kìa hàm đài đại xa ní mân mên bẹo con tình nương rương chà là cam rương phê và cam rương bậc hương châu tập can em bùi xê đại thà vô xạ xây thì ai máu ảnh ứng ai còm trô còn ai còm trô ta sẽ nặng không. Còn bản thân này cứ tôi nằm bà nhà xã xây để trầm trở từ lứa con cháu này căng ca điện kia phía cứ mình trở bàn cho bạp hàm nội tế. Nhi cứ chìa quay đấy, ô là mà bàn lực lãng chung bình bà nhà xí phát rô bọt xã xây. Trong lãnh mùi tiết đại dương khua tài rung lực này chừng phua mấy xã lạc được xã xây này. Xã xây cái đây rưu cầu và lý cái đây. Đại dương sân kết thương thả bóng phố rồi bao nhiêu môi trường luôn nơi miên cả nó bọt khô chú gồm. Tam ca lực lăng rồi bọt chấp bạp xã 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 lắm ông Pi thả. Phê là xã xây mà thua xã xây vì nẹ. Rưu cầu và lý chỉ nẹ đến mà nịch cả cồn chạy. Thông mà đá cứ tay tại miên chùm nùn. Miên đây thả đã lùi đã cạn nó không sao rồi bọt tớ đã bây chun và lý. Rưu cầu xã xây, xã xây nâng. Rồi có nạn mộng đại ca để mà chờ rùm. Nên mình mến chỉ lẽ khả nạn cho bác tê. Cả ba nhà hà rụp hiệu cả lại đi. Chỉ cả lại những nạn khá cần lực lạc hà nít chỉ rừng xoan tập bọc. Có bà ta dương mơ sát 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 lắm. Bạn cầm nọt chưa cùng rù ở dưới tăng phi sở máy nạn bí dương Muhammad sát sát lắm. Cứ không biết. Cả lực lạc nạn môi thà. Côn prốc nó phê đai mò nì cạc. Thơ tệ nặng. Sầm nán môi chùm nuốn. Đặng bây chún sát xấy. Rừng cả chún vật lý. Rồi còn đẹp bốc nạc ca nạp về đại chốn. Mà nịch cạn được thế. Ất miên thế. Rồi nịch cạn nạ dương cầm nọt được thế này. Viết tớ chưa bằng tục mũi thế lại tờ lớn. Sao mắt sẽ hiếp con pro. Rồi thoa mặt đá chùm nái. Chả ráo tờ lươi con pro chùm nạ chùm nái. Tiếng mà hợp chân ngầm lại. Luôn là bỏ sạch trái tờ bộ côn áo. Khang sợi. Hơi rô lươi rô cắt đằng bấy. Chun tờ mặt đá khang sợi đằng bấy. Đằng bấy riêng cho mà phía phía dương hai thật thạch chứ. Chắc đó là phê là nít chìa bần tục thay em tiệt. Bật mê những tháng về tích tuổi. Bần tay về tơi chìa tùm lót. Ai khai thì chỉ cả chạm mạch. Đã trông cao ai mong đã khai thả bảo ăn miền. Nếu thì cá nhân ác sát thì. Trên cả lại nít cứ xong phô mùi xà lãm. Dương xoay anh dùn. Bởi dương trong phơ ta tam xuân nạc. Đó bảo rồi xô lô lo thì xa lãm xà lãm. Công cho mong chìa mùi nít tùm vơ đứng như vậy. Nè khai có thang nít chìa rút hiếp xoay tạc có. Rút hiếp xoay tạc có nơi sở mày như. Nó phê là dương đăng thảo viên mình chỉ cả chạm mạch. Bần tay cao ai mà tiết. Vì ốc vì sở máy nè, đại thái vì sở tạc có, vì tới dưới đường chăm bạch. Nhưng chân cả lại nè, hai đại sở Ấy Sàm kì khai nè. Kì trâu thể tục sát ở phía tùng vơ nè, đại bó chùm hiếp từ đó. Đạp tôi vì sửng nè, rồi bỏ rò xù lô lò Ấy Sàm. Càng ngạc đạp tôi vì sửng nè, rồi bỏ rò xù lô lò Ấy Sàm. Tụ bây tích cái đòi, chứ ra anh cái đòi. Vì nâng nôm tôi chỉ vào ca mũi đại cửa thất nặng bằng phất đôi phía phải chẳng bằng. Nè khá thật được nông vào ca để khó hơi. Tùng vơ để khó hơi. Khi lương lăng vì hai phó là trầm trời ai hơi. Còn nơi ta mình được tôi xóa đây. Đã xa đi về đất đàn. Chính ai tùm lọc. Hay là tùm niêm tùm lọc đại chỉ ả đất. Nâng y vật đất nó cứ khóc nì. Xong ai dương thư ta y vật đất. Chính ai đất nó tùm lọc. Còn nó tùm lọc dù tớ về khai tới chứ. Nè khai chạy tôi thật chỉ y vật đất. Nâng chứ phải khóc. Cả lại nâng ở đây khóc. Chính tiêm ti ai cùng bộ Islam dương xoay dương được học ní. Xong cùng bình chồn. Nơi ở vây mũi đây mình mê chìa xuân nạc rộng bọc rồi xuân lộn lộn xuân lắm. Tần lực khôn ông phê là dưỡng riêng cho ông con cháu để cho ông miên sự phẹo một con tạm xa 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 lắm. Dưỡng riêng cho ông con cháu để tạm xuân nạc rộng bọc rồi xuân lắm. Mình em nhắc cho ông bác sự phẹo một con ở con cháu. Nên rộng bọc dưỡng từ bọc khôn yên. Nhưng chắc dưỡng thua ta ở vây đây chìa lùm nôm ăn rộng bọc rồi xuân lắm. Hơi dưỡng nôm khôn yên bọc bóng ở vây đây mình mê chìa. Tùm lọt nhưng mình mê chìa y bà đất. Hai nập nông sơn nha rô bác rô sô lô lô sơ lâm. Sơn thâm thai dương tựa bàn bà răng cắt nâng rõh mặt. Cái Allah hồ sô bà nà tạ la. Dương mình trở bình chôn ở với đây. Allah chỉ mà chắc mình sơ lãnh. Nâng dương phụ một tiền. Hà dà và sô lạ nà bì yên nà Muhammad wa ala alihi wa sallam bè jima'in. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.